Республикӕйы сног кодтой трамвайты цыд. Кӕд абоны онг цыдысты ӕфсӕнвӕндаджы вокзалы онг, уӕд ныртӕккӕ та сӕ фӕндаг у Сабырдзинады проспекты уылты Штыбы фӕзмӕ. Егъау реконструкци сарӕзтой, трамвайы фӕндаг заууат уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд, уыимӕ вагонтӕ рельсытӕй кӕй хызтысты, уый тыххӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц нысангонд афонӕй раздӕр. Баззадис ма ӕрмӕст хӕдтулгӕтыл цӕуӕн хай саразын. Вот это прекрасно, что запустили. Долго ждал, целый год, можно сказать. Очень хорошо и удобно. Мне уже трудно ходить, а на, сел на трамвай и поехал. Рельсы уже готовы, межрельсовый настил тоже уже готов. Осталось значит, доделать проезжую часть, то есть покрыть ее верхним слоем асфальтобетонного покрытия. И на этом этапе уже, то есть после чего приступят уже иные организации, которые будут осуществлять работы по нанесению дорожной разметки, дорожных знаков. Таким образом, движение, в том числе как бы трамвайное сейчас уже функционирует, будет восстановлено еще и автомобильное движение по этому участку. Уыимӕ ма тагъд рӕстӕджы фӕзындзысты ног ӕмӕ нырыккон трамвайтӕ дӕр. Фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы цӕрджыты ӕнцойдзинад ӕмӕ ӕдасдзинадмӕ. Зӕгъӕм, трамваймӕ сӕрмагонд конструкцийы руаджы ӕнцондӕр схизӕн уыдзӕн. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн дзы уыдзӕн сӕрмагонд бынӕттӕ. Афӕдзы кӕронмӕ раттынвӕнд кӕнынц 10 вагоны, ӕдӕппӕтӕй та уыдзысты 18.